Assalamualaikum guys, hari ini aku mau kasih tahu caranya masang kail pancingan ya. Kecil banget ya kailnya karena ini buat mancing di kali kecil. Ini begini, ini senar, ini kan ada bolongan kecil. Masukkan benangnya sini, dan ini udah masuk benangnya, senarnya nih digulung 4 kali putaran atau enggak 3 kali putaran, lalu diikat yang kencang ya, diikat 1 atau 2 kali, tapi yang lebih kencang sih 2 atau 3 kali, 2 atau 3 kali. Sudah jadi, tinggal gunting deh. Tarat, siap mancing. Ini pancingannya guys, siap mancing ya buat cah lanang. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.